Selamünaleyküm arkadaşlar. Arapça Modern Metin Okumaları kitabından devam ediyoruz. Sayfa 52 El-Hinna parçası. Kına demek El-Hinna. El-Mevtinul asli, asıl vatanı. El-ismul ilmiyyül hinna, bilimsel ismi hinna ev el-hinnetu ya da hinne. Huve nebatun, bir bitkidir. Yetba'u fasiletel hinnaiye. Kınagiller ailesine tabi, ona bağlı, ona mensup bir bitkidir. El-hinnâ'u minen nebâtâtil mantıkati menâtıkil istivaiye, tropikal bölge bitkilerindendir. Ve yuraccahu en yekûne mevtinuhal asli, yani tercih edilen görüşe, yani tercih ediliyor, böyle söyleniyor anlamında bir kelime. En yekûne mevtinuha asli, asıl vatanı imma Amerika'l Cenubiye, ya Güney Amerika, ev İran, ev Hind, ya da İran ya da Hindistan. Vakad inteşeret, yayılmıştır ziraatuhu, onun ekimi, fi şemali İfriqiya, Afrika'nın kuzeyinde yayılmıştır. Ve Asya ve Avustralya, Asya'da ve Avustralya'da. Vakad zekeret el-berdiyatul kadime, eski papirüsler, papirüs bir kağıt çeşidi eskiden kullanılan. Vakad zekere, dile getirmiştir, yani o kağıtlarda geçmiştir, o kağıtlardan öğreniyoruz ki enel fera'inete, firavunlar iste'meluha, onu kullandılar fi tukusihim diniye, dini törenlerinde, dini ayinlerinde kullandılar. Kema iste'meluha, yine onlar kullandı fi tahdibil mumyat, mumyaların boyanmasında da kullanmışlar. Ve kana ziraatul hinnai, kına ekimi, kına ziraati munteşiratan, yaygındır fi Cumhuriyeti Mısır'l Arabiye, Mısır Arap Cumhuriyeti'nde yaygındır. Vasfun nebati, bitkinin özellikleri. Nebatul hinnai, kına bitkisi, nebatun şuceyriyun havliyun ev muammerun, ya 2 yıl daha fazla, 2 yıl ya da daha fazla kalan bitkiler için uzun ömürlü anlamda bu kelime kullanılıyor. Ya uzun ömürlüdür ya da 1 yıllıktır ve çalıdır. Yani çalıdır, işte 1 yıllıktır ya da 2 yıldan fazla kalır toprakta. Yemkuthu bil ardi, toprakta kalır. 3 senevatin ila 10 senevat, 3 ila 10 yıl arasında toprakta kalır. El cidru, kökleri ve tadiyyun mutaammikun, derinlemesine kazık gibidir. Yani aşağı doğru inen kazık demek bu. Fil ardi, toprakta. Ve saku, sapları kaimetun muteferriatun, dallı budaklı ve diktir. Vel efra'u, bu dallar hadra'u, yeşildir. Tetehavvalu ila levnil bunni, kahverengiye dönüşür. İnden nolucu, olgunlaştığında. El evraku hiye, yaprakları cüz'un minen nebati, bitkinin o kısmıdır ki ellezî yusta'melu li fevaidi tıbbiye ve gayriha, tıbbi faydaları ve diğer faydaları sebebiyle için kullanılan kısmıdır kökleri. El-turbetul münasibe, uygun toprak. Tecudu ziraatul hinnai fil ardı safra el-hafife, hafif sarı toprakta kınanın ziraati, ekimi iyi olur. Tecudu. Bir şartı, şu şartla, ella tekune milhiyye ev kılviye, tuzlu ya da alkalik, bazlı olmaması şartıyla. Vakat tuzra'u fil ardil ramliye, yine kumluk arazide de ekilir. Velakine, fakat onlar la tu'ti, vermez, mahsulen ceyyiden, iyi ürün vermezler. El-münah, iklim. El-hinnâ'u ahadu mahasilil menatikil harra, sıcak bölge mahsullerinden, ürünlerinden bir tanesidir. Liza, bundan dolayı yelzemu linumuviha, gelişimi için, büyümesi için gerekir. Derecetu hararetin, sıcaklık derecesi, ve rutubetun, ve nem mürtefiatun, yüksek. Yani yüksek sıcaklık derecesi ve nem gerekir. Etna sayfi, yazın. Ve hiye tetehammelu, ve o yine tahammül eder. El hararetel munhafide, daha düşük sıcaklığa da tahammül eder. El mükevvinatul faale, yani etken maddeleri, etken içeriği, etken bileşenleri. Tahtevi evrakul hinna, kına yaprağı içerir. Ve sikanuhel haditha, ve taze kökleri, taze sapları pardon. Ala maddetin mülevvene, renkli bir madde içerir. Tüsemme lozon, lozon diye isimlendiren. Ve tu'teberu, ve kabul edilir hadihil maddetu, bu madde kabul edilir. Sibagatin nebatiyeti sabite, kalıcı bitki boyası kabul edilir. El istimal, kullanım. Yustamelu meshuku evrakil hinna,
Kına yaprağının tozu kullanılır ala şekli acine, tabi hamur yapılmış şekliyle. Li tahdib el eydi, ellerin boyanmasında kınalamayı kastediyor. Vel adafir, tırnakların ve şa'ar ve saçların boyanmasında kullanılır. Kema tustahdamu, yine kullanılır el mevadul mulevvenetul mustahlase min el evrak. Yapraklardan çıkarılan, özütülen renkli madde yine kullanılır. Fi sibagatil culud vel mensucat, derilerin ve dokumaların boyanmasında kullanılır. Ve tu'teberu mine's-sibagiyyatus sabite, kalıcı boyalardan yine kabul edilir. İnde sinaati sibga, boya yapımında hinnâin sabite, kalıcı kına boyası yapımı esnasında yecibu en yekunel vasatu, ortamın olması gerekir, hamidiyen, asitli. Lidalike, bundan dolayı yudafu ilel hulaseti, bu yani özütülen, işte çıkarılan suyun içine katılır. Evi dihanati, ya da boyaların içine hamidun zayıfun, zayıf bir asit konulur. Mislu hamidi sitrik, sitrik asit gibi, ev hamidil burik, ya da borik asit gibi. Ama min nahiyeti tıbbiye, tıbbi açıdansa fe inne acinete evrakil hinna, kına yapraklarının hamuru tüstamelu fi ilacil emradil cildiye, cilt hastalıklarında, deri hastalıklarında kullanılır. Vel fıtriye, ve mantar hastalıklarında. Hususan, özellikle de el iltihabatu leti tucedu beyne esabi'il akdam ve natice min numuvi ba'dil fıtriyat. Yani bazı mantarların gelişiminden kaynaklanan ayakların arasındaki bulunan iltihaplar için kullanılır. Ve iltiamil curuh, ve yaraların iyileştirilmesinde kullanılır. Metnimiz burada bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.